Thov txhaj pub niam nkauj hnub thiab txiv nraug hli nkawd txoj kev hlub thiab lub sij hawm ploj mus ib txhis. Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm no peb los mus mloog zaj neej neeg txoj kev sib hlub los ntawm txiv nraug hli thiab niam nkauj hnub nkawd lub neej. Es kuv yuav muab tham rau peb cov khub txij nkawm ua kev kawm coj los mus tsim kho rau peb lub neej hais tias nyob li ntawm txiv nraug hli thiab niam nkauj hnub nkawd lub neej ne, nkawd ho pib los mus zoo li cas, nkawd siv nkawd tej lus sib tham nyob rau nkawd lub neej txhua hnub txhua hmo es nkawd ho sib tham li cas. Yog vim li cas es kuv thiaj li hais tias nkawd sib hlub lossis qab zej hauv zos thiaj lees txais nkawd zaj neej neeg no los mus hais tias nkawd yog ib khub txij nkawm uas sib hlub tshaj plaws, sib huab hwm tshaj plaws. Es niaj hnub no peb cov khub txij nkawm los peb yeej xav kom peb sib hlub peb sib huab hwm, es leej niam mus los leej niam thiaj xav los tsev, leej txiv tawm rooj los leej txiv thiaj xav los tsev, leej txiv hnav zam los leej niam thiaj xav raws qab, leej niam hnav zam los leej txiv thiaj xav tua sab npas. Es kom peb lub neej no nyob ntsa li iab li lub hnub ci, es kom txhua tag kis wb lub neej wb sawv los txog ces wb tsuas hais lus luag ntxhi. Es kuv muab tham rau peb cov khub txij nkawm ua kev kawm rau peb lub neej tsim kho mus rau yav tom ntej. Txhawm rau kom tsis txhob hais lus nyuaj rau zaj neej neeg ntawm no es kuv yuav muab kuv sawv cev tag li yog leej txiv ntawm txoj kev sib hlub zaj neej neeg no. Kuv thiab kuv tus poj niam wb txoj kev sib hlub, qhov lawv lees txais tau hais tias kuv yog txiv nraug hli, kuv poj niam yog niam nkauj hnub. Vim rau qhov wb yeej muaj txoj kev sib hlub rau teb rau chaw, lawv yeej pom ntsoov hais tias wb yeej yog ib khub niam txiv uas sib hlub thiab huab hwm tshaj plaws. Thaum ub kuv lub npe hu ua Xeeb no, kuv tus poj niam lossis kuv tus hluas nkauj hu ua Xis. Yog li ntawd, kuv lub npe hu ua Xeeb no nyuam qhuav los hloov pauv thaum wb twb sib yuav los mus tau tsib lub xyoos tom qab lawm. Kuv tus poj niam lub npe hu ua Xis no thiaj li muab pauv thaum wb sib yuav los tau tsib lub xyoos tom qab no lawv thiaj li muab pauv hu ua Hnub no. Vim li cas lawv ho muab pauv? Kwv tij neej tsa, thaum wb los sib yuav tau sib sau los ua neej, ces niam tais thiab yawm txiv lawv tuaj tis npe laus rau kuv, lawv thiaj muab kuv tis npe hu ua Txiv Nraug Hli. Kuv lub npe hu ua Txiv Nraug Hli no yog lawv hais tias kuv thiab kuv poj niam wb sib hlub tshaj plaws. Kuv ua txhua txhua tsav txhua yam pub rau kuv tus poj niam, kuv yeej tsis cem tsis ntaus, tsis hais ib lo lus siab, kuv huab hwm nws zoo nkaus li nws yog kuv lub cev. Yog li ntawd lawv thiaj li muab kuv hu ua Txiv Nraug Hli txij ntua hnub ntawd los mus. Kuv tus poj niam los lawv thiaj li muab hu hais tias kuv twb yog Txiv Nraug Hli lawm es muab kuv tus poj niam lub npe daws ua Niam Nkauj Hnub no. Yog tias lawv hu kuv tus poj niam xwb los nws cov phooj cov ywg hu kuv tus poj niam xwb no ces lawv thiaj li hu tias Nkauj Hnub lawm xwb. Ho nyob li ntawm kuv, kuv cov phooj cov ywg, kuv tej niam tej txiv lawv hu kuv los lawv yeej hu tias Tub Nraug Hli no tib yam nkaus. Txij ntua hnub thaum kuv lub npe hu ua Txiv Nraug Hli, kuv poj niam ces lawv yeej muab hu tias Niam Nkauj Hnub xwb, lawv yeej tsis muab kuv poj niam hu tias Niam Nkauj Hli li. Vim rau qhov lawv xav kom wb txoj kev hlub no ntsa li iab li lub hnub thiab lub hli los mus ib txhis rau lawv lub neej es cia lawv saib wb ua qauv sib hlub kho rau cov khub txij nkawm txhua txhua tus uas paub txog wb lub neej. Thaum twg lawv muaj teeb meem sib cav sib ceg nyob rau lawv tej kev txij kev nkawm los lawv yeej muab wb no coj los mus ib tug qauv hais hais tias wb yeej yog ib khub txij nkawm uas zoo tshaj plaws es kom sawv daws coj li wb. Wb txoj kev sib hlub hu tias Niam Nkauj Hnub thiab Txiv Nraug Hli no, tsis yog hais tias wb xav xav muab coj los mus hais lossis wb tis npe rau wb. Yog zej zog wb niam wb txiv lawv pom zoo hais tias wb yeej yog ib khub txij nkawm uas txawj coj thiab txawj sib hwm, lawv thiaj li muab ob lub npe no los mus rau wb. Es kuv yuav muab kuv zaj neej neeg lossis wb txoj kev sib hlub ntawm no coj los mus tham rau peb cov txij cov nkawm, rau peb sawv daws tau paub tau hnov, es thov kom nej sib hlub zoo li wb thiab. Muaj ib hnub kuv tau hais rau kuv tus poj niam, tag kis sawv ntxov kuv sawv tsees los, kuv pom lub hnub ci ntua ua rau qab vaj sib tog, mas me nplooj hmab nplooj ntoo co laim ntoo, ua rau kuv lub siab kaj lug. Kuv thiaj hais rau kuv tus niam Nkauj Hnub hais tias, Me koj niam, koj los ntawm no es kuv hais rau koj. Hnub no kuv lub siab kaj lug, koj puas paub hais tias yog vim dab tsi? Kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias, kuv tsis paub thiab, qhov koj lub siab kaj lug ntawm koj tej zaum hnub no yog huab cua zoo es koj thiaj zoo siab xwb. Kuv hais rau kuv tus poj niam hais tias, yog li ntawd koj puas paub tias yog ua li cas cov huab cua no thiaj li ho zoo rau kuv thiab? Nws hais rau kuv hais tias cov huab cua no nyob rau teb chaws no ces muaj muaj xyoob muaj ntoo, es teb chaws no thiaj li huab cua thiaj li huv, nws thiaj li tsis muaj kab mob, tsis muaj tej niag uas pa ntxhiab pa tsw tuaj rau koj, es koj thiaj li pom tau tias cov huab cua no zoo. Kuv thiaj li hais rau kuv tus poj niam hais tias qhov koj hais ntawm koj los nws yeej yog kawg. Tiam sis koj sim ntsia mus rau pem tim lub roob tid es koj puas paub hais tias tim lub roob tid nyob rau ntawm ib sab nws muaj dab tsi uas nws zoo nkauj tshaj plaws? Kuv tus poj niam thiaj li saib ntsoov mus rau tim lub hnub thiab rau tim lub roob uas siab siab kuv hais ntawd, ces nws thiaj hais tias nyob rau tim lub roob ib sab tid ces yog lub hnub ci tuaj, es pom cov duab ntsa ci tuaj raug wb ntawm no thiab. Kuv thiaj hais rau nws hais tias yog lawm, nyob rau tim lub roob tid qhov zoo nkauj tshaj plaws, es koj pom lub roob tid nws cig ntsa iab tuaj, twb vim yog muaj lub hnub nyob ntawm ib sab, es nws thiaj li muaj tus duab ntsa ntsa tuaj rau lub ntiaj teb ua rau tej nplooj hmab nplooj ntoo thiaj li ntsa li iab, thiab ua rau tej nplooj hmab nplooj ntoo nws thiaj li tau txais txoj kev hlub los ntawm lub hnub es nws thiaj li loj hlob ntsuab xiab rau lub ntiaj teb no. Es kuv thiab koj, kuv hais rau koj hais tias koj yog lub hnub ntawd ntag. Qhov kuv niaj hnub no kuv pom kev ua kuv lub neej, kuv lub neej vam meej ib qib nce mus lawm zuj zus, luag zej zog kwv tij neej tsa huab hwm kuv, lawv hlub tau kuv, es twb yog vim muaj kuv me niam nkauj hnub nyob ntawm kuv ib sab no yog koj txhawb nqa. Txawm kuv lub neej yuav txom nyem, kuv yuav muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv npaum li cas los, thaum kuv pom koj zoo li tag kis no kuv sawv los txog, ces koj yeej nyob luag ntxhi, hais lus zoo luag ntxhi rau kuv, ua zaub ua mov sov so rau kuv noj lawm. Es qhov no ua rau kuv lub neej so siab lawm ntau. Es kuv thiaj hais rau koj hais tias tag kis no zoo nkaus li tej huab cua no los zoo ua rau kuv kaj siab vim yog muaj koj. Es koj nco ntsoov hais tias yog hnub twg tsis muaj koj lawm, ces kuv lub neej no yuav nyob tsis muaj lub hnub. Es kuv txawm muaj qhov muag los ntshe kuv yuav tsis pom kev, kuv yuav ua dab tsi tsis tsheej, mus qhov twg los tsis tau, ua yam twg los ntshe yuav poob mus. Es kuv thov koj ua kuv tus me niam nkauj hnub nyob ntawm kuv ib sab, ua lub teeb taws, ua tus duab ci rau kuv lub neej mus ib txhis tsis pub ploj. Txog puag wb lub sij hawm dhau mus, txog puag wb lub caij no txawv kawg, qhia rau kuv koj yuav nyob ntawm kuv ib sab txhua tag kis thaum kuv qhib lub qhov muag. Thaum kuv tau hais li ntawd lo lus los mus xaus tseg, ces kuv poj niam kuj tau teb rau kuv hais tias, kuv tus npe txiv nraug Hli, koj hais li ko rau kuv los kuv yuav hais rau koj ib yam nkaus thiab. Kuv zoo siab tau koj los yog kuv tus txiv, es koj zoo nkaus li yog kuv lub cev li kuv lub plawv rhiav. Thaum twg mob koj ces nws yuav mob kuv. Thaum twg leej twg ua rau koj poob kua muag ces kuv yuav nrog koj quaj. Es kuv hais rau koj hais tias koj yog txhua tsav txhua yam ntawm kuv lub neej es ua tsaug kuv tau koj los yog kuv tus txiv. Koj yog kuv tus txiv, koj ua kuv ntej ces kuv yuav lawv koj qab, koj mus txoj kev fab los kuv yuav nrog koj mus. Es koj txoj kev hlub koj muab rau kuv, ces koj los tiv thaiv kuv zoo nkaus li kuv lub siab nyob kaj lug. Koj puas paub hais tias koj zoo li lub hli thaum hmo 15 es ntsa iab puag saum qaum huab, es pom tej hnub qub ntsais pes tsia nyob rau ntawm lub hli ib sab. Es tsis hais tej tub nyab tej ntxhais vauv lossis tej tub ntxhais hluas, tej khub niam txiv, tej txij tej nkawm sib hlub, lawv tawm los mus saib lub hli thaum hmo 15 es lub siab kaj lug. Txawm lub neej no yuav muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, muaj teeb meem ntau thiab tsawg npaum li cas los ua rau peb yeej tsis nco qab txog peb tej teeb meem li. Thaum peb pom lub hli es ntsa li iab puag saum qaum huab, pom cov huab khiav sib rwg niam, es kuv lub siab kaj lug. Txij ntua thaum kuv tau koj los yog kuv tus txiv los tiv thaiv kuv nyob rau kuv lub neej no, ces kuv kaj siab zoo li hmo 15 es peb saib lub hli ntag. Es kuv thov koj, koj nyob rawv ntawm kuv ib sab thiab tiv thaiv kuv mus kom tag lub neej tiam no, kom txog hnub kuv tsis muaj txoj sia. Thov ua tsaug rau koj txoj kev hlub es kuv yog niam Nkauj Hnub, ho koj yog txiv Nraug Hli. Nyob rau hauv koj lub qhov muag, ua kuv pom qhov tseeb mus tag ib txhis. Kuv coj lub ziab no mus tag ib txhis, kuv yuav hlub koj xwb, yuav yog koj tus. Txhua txhua tag kis thaum kuv sawv tsees los ces kuv yeej pom kuv poj niam nyob ntawm kuv ib sab. Los sis tej thaum ces kuv sawv tsees los, ces kuv poj niam yeej nyob luag ntxhi nyob tom lub tsev ua mov, nws ua zaub ua mov, nquag plias, ua tshais rau wb noj. Kuv thiaj hais rau kuv poj niam hais tias, me koj niam, ua tsaug rau koj txoj kev hlub uas koj muab rau kuv. Thaum kuv sawv tsees los kuv rua kiag kuv lub qhov muag ntsia, ces yeej pom koj, es koj tsis khiav ntawm kuv mus, koj tseem nyob ntawm kuv ib sab, tiv thaiv kuv, ua txhua tsav txhua yam txhawb nqa kuv, es ua tsaug rau koj txoj kev hlub. Kuv tus poj niam thiaj hais rau kuv hais tias, tsuas muaj koj yog kuv tus txiv xwb ces kuv yeej yuav hlub koj, tsis hais hauj lwm hauv vaj hauv tsev, hauj lwm sab nraud, yuav khwv rau wb lub neej los kuv yeej txaus siab nrog koj ua. Es koj tsis txhob txhawj, kuv yeej yuav nyob ntawm koj ib sab no txhawb nqa koj mus tag ib txhis, kom txog hnub wb ob leeg tsis muaj txoj sia. Es kav tsij mus da dej los kuv twb npaj tshais siav lawm es wb noj mov. Ces yus sawv lig zog los yus mam li mus npaj da dej hnav khaub ncaws, ces nws los txog. Thaum yus los txog ntawm lub rooj mov ces nws twb npaj zaub npaj mov siav siav khwb cia tos yus mam los noj mov. Kuv thiaj hais rau kuv tus poj niam hais tias, koj khwv khwv hauj lwm hauv vaj hauv tsev, ua tshais ua zaub ua mov, es tej thaum koj sawv no ces koj ho hais kuv es kuv nrog koj sawv, es kuv tsis txawj ua zaub ua mov los ces kuv mam li pab koj tsaug zaub, los sis pab koj cheb vaj tu tsev, es koj mam li ua zaub ua mov wb noj xwb los yeej tau. Kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias, koj twb ua hauj lwm sab sab koj, koj twb mus hauj lwm ib hnub ib hnub koj mam rov qab los tsev, es koj twb so tsis txaus, koj kav tsij pw, es tej no hauj lwm hauv vaj hauv tsev nws yog ib qho me me xwb, es cia kuv mam ua, es qhov no kuv ua pub rau koj ces kuv twb zoo zoo siab, kuv ua pub rau koj los cuag li kuv twb ua pub rau kuv thiab, es wb ua rau wb lub neej xwb tsis yog ua rau leej twg. Es koj txhob xav dab tsi ntau, hais txog hauj lwm hauv vaj hauv tsev qhov twg hnyav kuv ua tsis tau kuv yeej yuav hais koj. Koj kav tsij noj mov npaj koj tus kheej koj yuav mus hauj lwm. Ces kuv mam li noj mov, noj mov tag ces kuv mam li tawm mus hauj lwm lawm. Ces thaum kuv mus hauj lwm los txog vaj txog tsev los kuv poj niam yeej tu vaj tu tsev, tu yus tej me khaub ncaws ris tsho dub lug cia. Tej thaum es yus ho muaj tej qho yuav mus pab kwv pab tij los kuv yeej coj kuv poj niam nrog kuv mus. Wb mus txog ntua tom tej kwv tej tij rooj noj rooj haus, ces yus yog txiv neej ces yus yeej mus nrog txiv neej zaum, ho kuv tus poj niam ces yeej mus pab cov poj niam cov niam tsev lawv ua zaub ua mov noj txij tog txij peg. Es yeej tsis tas tos hais tias kom koj hais los sis niam thiab txiv lawv txib es nws mam ua, nws yeej ua nws li lawm. Ho yus los yus yeej yog mus nrog tej kwv tej tij nyob zaum nrog lawv tham. Tej thaum ces yus tus poj niam los nug hais tias koj puas tau tshaib plab, koj nrog nrog lawv haus dej haus cawv ne, koj puas noj mov, kuv rau me ntsis mov koj noj. Ces nws yeej rau zaub rau mov los rau yus noj li na, nws yeej rau zaub rau mov los rau kuv noj li. Ho tej thaum es kuv ho yuav mus pab kwv pab tij es nws ho tsis mus, nws ho hais rau kuv tias koj mus xwb es hauj lwm hauv vaj hauv tsev no es kuv yuav tu vaj tu tsev, es koj ho mus pab lawv los koj mus koj. Koj mus no ces koj cov khaub ncaws kuv muab tu tseg rau tod, kuv mam mus nqa los rau koj hnav. Ces neb yeej sawv tsees mus thau kiag yus cov khaub ncaws los tias koj hnav cev no mus pab lawv na, mus nrog lawv ua hauj lwm koom lawv. Tab sis koj mus no ces mus txog tod, yog lawv muaj zaub mov noj los ho noj me ntsis tso koj mam haus dej haus cawv. Thiab tsis tas li ntawd los koj mus koj txhob mus nyob ntev ntev na, pab tsuag tsuag lawv hauj lwm tiav xwb ces koj los tsev. Es nco ntsoov tias tshuav kuv nyob tom tsev no tos tos koj. Lub vaj lub tsev no tsis muaj hauj lwm ua thiab tiag, tab sis mas ces zoo nkaus yog koj mus kiag qhov twg tsis pom koj nyob lub tsev no zoo nkaus kuv laj laj nyob thiab, es koj mus tsuag tsuag koj rov qab los. Kuv tus poj niam mas nws yeej hais lus zoo zoo thiab luag ntxhi li no rau kuv xwb, ces txawm koj mus pab kwv pab tij, pab tej phooj tej ywg los koj yeej kaj siab lug mus. Thaum koj mus los koj yeej hu xov tooj rau nws hais tias, kuv tus me poj niam, kuv twb tuaj txog tom no lawm es kuv tab tom nrog lawv ua noj ua haus qhov no es kuv muab tso rau koj saib es koj ua dab tsi tom tsev, koj tsis txhob mus nqa tej yam hnyav hnyav, txhob mus tu tej yam uas ho yuav phom sij rau koj, tsam ho raug koj. Es ib pliag no kuv twb los tsev lawm. Kuv yeej hu xov tooj luag ntxhi li no rau kuv tus poj niam nrog nws tham mas nws yeej nyob hauv lub xov tooj hais lus luag ntxhi rau kuv, wb sib tham li ntawd ces mam li rov qab tua xov tooj lawm. Ces qhov no yog kuv ua kom nws paub hais tias kuv mus txog chaw thiab kuv mus nyob li cas tod, tej thaum nws ntsia tsis pom, tsam nws ho txhawj txhawj ces kuv yeej qhia rau nws paub li ntawd. Es kuv mam li nrog tej phooj tej ywg nyob nyob txaus los sis ib chim pab hauj lwm tiav kuv mam li rov qab los tsev. Thaum kuv los txog tsev ces kuv tus poj niam thiaj li los hle kuv cev ris tsho hais tias, muab koj cev ris tsho koj hnav ib hnub no tsw tsw kauv los sis tsam tsw qaub lawm, muab rau kuv coj mus ntxhua. Es koj puas sab sab ces koj mus so koj, ib pliag kuv mam los nrog koj so los sis los nrog koj zaum nrog koj tham na. Ces yus yeej muab yus tej niag ris tsho hle rau nws tu, muab rau nws coj mus cia, ces koj mam li los zaum so haus dej, ces nws mam li los nrog koj tham. Tham tham txog txoj kev ua noj ua haus, txoj kev lub neej, txoj kev mus pab kwv pab tij, thiab ces yus ib me niam txiv yus tham yus. Es qhov no kuv tus poj niam ces zoo nkaus li kuv tus phooj ywg rau kuv thiab, ho kuv los kuv yeej yog ib tug phooj ywg zoo pub rau kuv tus poj niam hais txog kev sab laj, kev noj kev haus lub neej no. Es cia kuv yog kuv tus poj niam ib tug neeg tseem ceeb sab laj rau nws tas li, ho nws los yuav yog ib tug neeg sab laj thiab muab lub laj lim tswv yim pub rau kuv tas li thiab. Es qhov no kuv thiab kuv tus poj niam wb txoj kev sib hlub ces yeej zoo tshaj plaws li lawm es tsis muaj ib yam dab tsi yuav los pauv tau kuv txaus siab rau kuv tus poj niam lub neej. Thaum wb muaj sij hawm ces kuv yeej coj kuv tus poj niam wb mus ua si ncig lub ntiaj teb no txoj kev zoo nkauj. Kuv yeej muab kuv lub me tsheb tu du lug ces kuv coj nws mus nce kuv lub tsheb ces wb mam li, thaum wb tej me khaub ncaws coj los mus ntsaws rau hauv ces wb mam li mus ncig saib lub ntiaj teb txoj kev zoo nkauj. Tej thaum wb mus saib tej roob hav uas zoo nkauj dej tsaws tsag, tsis hais tej roob hav uas paj hmab paj ntoo ntsa iab los wb yeej mus tau kaj siab lug. Kuv yeej coj nws nrog nraim kuv mus, nce toj kuv mam li tuav nws tes rub, nqis hav los kuv yeej yuav txheem nws kom nws tsis txhob poob. Es kuv thiab kuv tus poj niam wb yeej nyob li no los mus tau 45 lub xyoo lawm. Wb txoj kev hlub los mus tau 45 lub xyoo no, wb lub neej no yeej tsis tau muaj teeb meem sib cav sib ceg, koj cem kuv kuv cem koj, sib nthe li. Yog li ntawd kuv yeej coj kuv poj niam mus saib txoj kev zoo nkauj. Muaj ib zaug thaum kuv coj nws mus txog rau ib lub roob paj hmab paj ntoo ntsa iab, kuv thiaj hais rau kuv poj niam hais tias, me koj niam, kuv hais rau koj, luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias peb xaiv txij xaiv nkawm es txhob xaiv nws tus ntxhiab, es peb xaiv los haum nws lub siab. Peb xaiv txij xaiv nkawm es peb txhob xaiv nws cev nqaij thiab daim tawv, es peb xaiv tuaj rau nruab plawv. Es qhov no hnub no kuv xaiv tau koj, koj yog ib tug poj niam lub siab lub ntsws zoo, koj yog ib tug poj niam coj zoo, siab loj siab dav. Koj hlub koj huab hwm kuv, es kuv hais koj hais tias koj txoj kev hlub ces tshiab khi zoo li tej paj hmab paj ntoo no. Thaum twg peb tuaj txog tej roob hav tej paj hmab paj ntoo no mas peb siab kaj lug, ho nyob li ntawm kuv, ces kuv tuaj txog tej roob hav no, tej paj hmab paj ntoo zoo zoo nkauj no, es tseem muaj koj tus neeg zoo nkauj luag ntxhi nyob ntawm kuv ib sab thiab mas, lub ntiaj teb txoj kev ua neeg zaum no kuv yug los tsis yuam kev li, vim yog muaj koj. Es ua tsaug rau koj txoj kev hlub, kuv yuav hlub koj mus kom tag lub neej txoj sia. Txog puv wb lub sij hawm dhau mus, txog puv wb lub caij no txawv kawg. Qhia rau kuv koj yuav nyob ntawm kuv ib sab, txhua tag kis thaum kuv qhib lub qhov muag. Thaum kuv saib nyob rau hauv koj lub qhov muag, ua kuv pom qhov tseeb mus tag ib txhis. Kuv coj lub ziab no mus tag ib txhis. Kuv yuav hlub koj xwb, yuav yog koj tug. Txog puv wb lub sij hawm dhau mus, txog puv wb lub caij no txawv kawg. Qhia rau kuv koj yuav nyob ntawm kuv ib sab, txhua tag kis thaum kuv qhib lub qhov muag. Thaum kuv saib nyob rau hauv koj lub qhov muag, ua kuv pom qhov tseeb mus tag ib txhis. Kuv coj lub ziab no mus tag ib txhis. Kuv yuav hlub koj xwb, yuav yog koj tug. Txog puv wb lub sij hawm dhau mus, txog puv wb lub caij no txawv kawg. Qhia rau kuv koj yuav nyob ntawm kuv ib sab, txhua tag kis thaum kuv qhib lub qhov muag. Txog puv wb lub sij hawm dhau mus, txog puv wb lub caij no txawv kawg. Qhia rau kuv koj yuav nyob ntawm kuv ib sab, txhua tag kis thaum kuv qhib lub qhov muag. Kuv twb tos lub sij hawm no los ntev, hnub no kuv tus npau suav twb los txog. Hnub no wb sawv ua ke ntawm qhov chaw no, tseem tsis tau tias koj yog kuv tus tiag. Nyob li ntawm niam Nkauj Hnub thiab txiv Nraug Hle nkawd txoj kev sib hlub ces kuv tsuas muab tham los xaus tseg li no xwb es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim video. Ua tsaug ntau.